Komið sæl. Fyrir hönd Rikk og Jafnréttisskóla Háskóla Sameinuðu þjóðanna býðum ykkur velkominn á 5. RAB Vormisseris. Ég heiti Eyja Margrét Brynjarsdóttir og fer með fundarstjórn hér í dag. Í dag flytur Nanna Hlín Halldórsdóttir, doktor í heilsbyggi, fyrir lesturinn tekur þið D-vítamín, heilsa, nýfrjálshyggja og einstaklingsvæðing ábyrðar. Nú, Nanna Hlín varði doktorsritgerð sína í heimspeki sem nefnist Vulnerable in a Job Interview, Butler's Relational Ontology of Vulnerability as a Response to Neoliberalism eða berskjölduð í atvinnuviðtali tengsla verufræði Judith Butler sem viðbráð við nýfrjálshyggju við Háskóla Íslands 28. september síðastliðin en hún einnig í stjórn ME-félagsins. Í fyrirlestrinum verður spurningin tekur þú D-vítamín sem langveikt fólk fær í tíma og tíma tekin sem dæmi hvernig hugmyndir heilsu og ábyrgð fléttast saman innan samfélagskerfis sem dregur dám af nýfrjálshyggju. Og spurningin ábyrgð myndar grunn siðfræðilegrar orðræðu og þegar hún einstaklingsvædd það einstaklingurinn einn sem ber ábyrgð á því hvernig hún farnast og ekki tekið tillit til félagslegra og jafnvel ekki líffræðilegra óþekktra þátta. Og gera svo vel, Nanna. Takk fyrir, Eyja Margrét. Og ég langar líka kannski bara til þess að segja einnig að það ótrúlega gaman fyrir mig að tala hérna í dag svona nýbúin með doktorsprófið því að svona fyrsti eiginlegi opinberi fyrirlesturinn sem ég hélt við upphaf doktorsnámsins 2012 var einmitt líka á vegum Rikk en það kannski líka ágætt að taka það fram núna strax í byrjun að ég flyt þennan fyrirlestur sem doktor í heimspeki en einnig sem langveik kona sem hef lifað með vefjagigt og MS-íþrýttu í sérstætt meira en áratug. En hvað heilsa? Þetta svona rosalega heimspíkileg byrjun, sem sagt. Við byrjum alltaf á að spyrja bara grundvalla spurninga það sem við erum að gera. Hvað heilsa, hvað nýfrjálshyggja og hvað ábyrgð? Og hvernig tengist þetta spurninginu hvort maður taki D-vitamín? Hvað þýðir einstaklingsvæðing ábyrðar eða ábyrðarvæðing? Sem sagt, hérna sjáum við ensku hugtökin, það responsibility og individualization of responsibility og responsibilitization sem að ég get aldrei sagt almennlega. Og ég náttúrulega svolítið að takast á við orðræðu sem að gerist helst á enskri tungu og kannski svolítið að þýða hana yfir á íslensku og flytja hana inn í íslensk samhengi. Ég ætla sem sagt að byrja á að tala ábyrgð. Ábyrgð eitt af grundvallar hugtökum siðfræði og nýtt til þess að leita svara við eftirfarandi tveimur spurningum. Spurningunum hvern, hvaða manneskja eða hvaða aðili beri ábyrgð í ákveðnum kringumstæðum. Og síðan spurningunni hvernig ábyrgð skal vera framfyllt, hver sé aðferð ábyrðar svo að segja. Siðfræðileg greining ætti hins vegar aldrei alveg að vera aðskilin félagslegri og pólitískri greiningu að mínu mati og því einnig mikilvægt að spyrja hvers konar samfélagskerfi höfum við smíðað í kringum ábyrgð. Og raunar þetta ekki bara grundvöllur allra hugmynda velferðarkerfi heldur einnig ástæða þess að fjölskyldan stórfjölskyldan eða jafnvel ættbálkurinn svona mikilvægur. Það hreinlega getur ekki verið svo að einhver einn beri ábyrgð á sjálfum sér en augljósast dæmi þetta að við fæðumst í hendur annara við sem þýðir að við fæðumst í ábyrgð annara sem sjá okkur þegar við bókstaflega getum ekki staðið á eigin fótum. Þess vegna ávallt einhverja samábyrgð að ræða. En þessar spurningar sem ég nefndi hér áðan geta hins vegar búið til æði ólík ábyrðakerfi sem til dæmis fríjar suma einstaklinga algjörlega ábyrð á meðan önnur bera hana mikla. Innan fræðigreinarinnar heimspeki má gjarnan líta þá tilhneigingu að spyrja spurningum ábyrð í einhvers konar tómarúmi
og jafnvel aðeins út frá stöðu einstaklingsins án þess að huga því hvers kyns samfélagskerfi við búum við. Ef við skoðum hins vegar þessar spurningar bæði heimspekilega og hugmyndasögulega, þá má greina hvernig að hugmyndir ábyrgð hafa þróast og mynda þann hugmyndagrunn sem við meðvitað og ómeðvitað notumst við í daglegu líf okkar. Þar auki ávallt í staðar ákveðin ráðandi mannskilningur sem grundvallar hugmyndir okkar ábyrgð. Og í raun frekar erfitt að leita svara við spurningum ábyrgð án þess að svara einnig spurningum hvað manneskjan sé, hvort hún sé skynsum, umhyggjusum, hvort hún sé eiginhagsmunaseggur eða tengslavera. Mannskilningur einnig mikilvægur hinni hugmyndasögulegu skoðun á þann hátt að ráðandi mannskilningur í samfélaginu hefur mikið að segja hvort við njótum stuðnings samábyrðar eða hvort við berum okkar byrði í hljóði, annarkvort vegna þess við neyðumst til þess eða vegna þess við teljum okkur trúum að við eigum að gera það. Þó svo að ég ætli helst að einblýna hugmyndasögulega skoðun að einblýna hugmyndasögu síðustu áratug í vestrænum samfélögum sem lítur af nýfrásyggju, þá einnig áhugavert að skoða hugmyndasögu enska hugtaksins responsible eða responsibility vegna þess að það sýnir okkur að nútíma hugmyndur ábyrgð eru mjög samtvinnaðar sögu frjálshyggjunar. Enska orðið kemur af latnesku sögninni respondere, að svara eða taka á móti og hefur upprunlega einmitt á merkingu í ensku. En merkingin þróast fljótt í gegnum kristna hefð yfir í að geta svara fyrir sig, svara beðinni eða jafnvel ásökunum. Franska byltingin oft talin bylting borgarastéttarnar eða bylting frjálshyggju og boðar að hver einstaklingur sé jafn að því leiti að hann fæðist frjálsinn í þennan heim og að þessi frjálsu einstaklingar sem eiga að mynda grundvall ríkisvaldsins en ekki guð eða aðalstign eins og áður var. Það þýðir að þessi frjálsu einstaklingar þurfa einnig að vera ábyrgir borgarar einstaklingar sem séu ábyrgir gjörða sína. Þannig breytist merkingin frá því að tiltaka ákveðin tengsl sem satt svörun yfir í ákveðin eiginleika sem einstaklingurinn getur búið yfir sem sagt að vera ábyrgur. Þannig má líta ákveðna þróun hugmyndarinnar ábyrgð við frönsku byltinguna þegar segja mætt að frjálshyggjan fara að hafa áhrif á evrópsk samfélög. Ég kem eins og betur að þessum breytingum þegar nýfrjálshyggjan verið skoðuð hér á eftir. Fyrst langar mig til að beina sjónum mínum að hugtaki sem ég held að skipti einni miklu máli þegar hugar eru ábyrgð en það hugtakið sem ég hef íslenskað sem hæði. Ég sem sagt eina sem hefur að íslenska þetta sem hæði. Ég að reyna að vera með ákveðna frumkvöla vinnu hérna. En þetta þýðing á enska hugtakinu dependency. Heimspekingurinn Nancy Fraser og sagnfræðingurinn Linda Gordon hafa skrifað sifjafræði þessa hugtaks sem sýnir fram á hvernig hugmyndin það að vera háður fyrir einnig frá því að vera tengsla hugtak, það að tiltaka tengsl fólks á milli yfir í að vera séð sem sálrænn eða siðferðslegu eiginleiki sem aðeins eðlislægur því fólki sem getur ekki séð sig sjálft og þetta alveg ekki að þessa löpum. Í þessari neikvæðu merkingu þýðingin á dependency þess vegna frekar ósjálfstæði en ég kýsa þýða hugtaki sem hæði einmitt til þess að leggja áherslu á tengslahugmyndina. Fraser og Gordon benda á að fyrir iðnbyltingu hafi hæði verið séð sem óhjákvæmlegu hluti tilverunar langflestir voru háðir öðrum. Þegar hugmyndir sjálfstæði komu fram sem oftar en ekki voru beintengdar því að vera eignamanneskja og síðar launþegi en þá þess að vinnuafl eða laun síðan sem ákveðin eign. Að þá varð hæði að neikvæðum eiginleika í fari þess fólk sem tilherði hvorugum flokknum. Ef við skoðum þessa þróun aftur út frá ábyrgð þá þýðir hæði að maður sé ekki að fullu ábyrgur. Maður þurfa að reiða sig og aðra til þess að framflýta sér. Samhliða þessari þróun var hæði talin vera náttúrulegur eiginleiki konunar sem þar að leiðandi var heldur ekki ábyrgð og átti þannig ekki tilkall til pólitíks eða efnahagslegs valds. Já. Þessar hugmyndir byggjast
Hins vegar óhjákvæmlega á hugmyndum samábyrð, enda hefur feminist fræðafólk margsinni spennt á hvernig að fjölskyldan undirstaða þessari hugmynda frjálshyggju og útilokar marga einstaklinga frá því að vera þessi ábyrgi frjálsi þegn eins og þegar hæði séð sem náttúrulegu eiginleiki konunnar. Á 20. öldinni eftir heimstyrjaldirnar tvær tóku velferðarkerfi nútímaríkja mörguleiti við sem ráðandi kerfi samábyrðar og vísu við frekar því þess kerfis þegar við hugum að samábyrð fremur en félagskerfi stórfjölskyldunar. Það er einmitt það kerfi samábyrðar sem nýfrjálshyggjan fer svo að grafa undan án þess að bjóða í raun upp á nýja hugmynd samábyrð. Það ekkert nýtt fjölskylduform eða ný gerð velferðarkerfis sem tekur við öllu því hæði sem fylgir mannlífinu og þetta í raun svo staða sem við búum við í dag. Viti, ég ætla að gá. Já, nei, ég held ég hefði glemt inn í glæru. Já, það sem þetta komið að nýfrjálshyggjunni. Hvað nýfrjálshyggja? Það sem almennt talið helsta einkenni nýfrjálshyggju og aðgreinir hana sem sagt frá klassískri frjálshyggju að þau skil sem þó voru á milli hins efnahagslega, hins pólitíska og einkasviðsins innan klassíska frjálshyggju eru afnumin. Rökvísi hins frjálsa marka smígur inn í hverja taug samfélagsins. Þegar við hugum að þeim siðfræðilegu breytum sem koma fram með nýfrjálshyggju, þá gerist það að hugmyndir okkar siðferði draga dám af efnahagsbreytum fremur en að siðferði takmarki svið hins efnahagslega. Það vert að taka það fram að fræðalandsla nýfrjálshyggju mjög umfangsmikið og í raun það helst gagnrýnendur hugmyndafræðinnar sem nefna hana sem slíka. Enga síður hefur það verið að gerast á síðari árum að jafnvel fræðafólk á vegum alþjóða gjaldeyrissjóðsins sem farið að skrifa gagnrýnið nýfrjálshyggju. Hérna sem sagt ágætt útlistun félagsfræðingsins Ronan Shamir sem skrifar mikið einstaklingsvæðingu ábyrðar á því hvernig að stefnan mótsagnakennd en að þó megi finna pólitíska rökvísi innan hennar. It should be clear that neoliberalism here is treated neither as a concrete economic doctrine nor as a definite set of political projects. Rather, I treat neoliberalism as a complex of an incoherent, unstable and even contradictory set of practices that are organized around a certain imagination of the market as a basis for the universalization of market-based social relations. With a corresponding penetration in almost every single aspect of our lives, of the discourse, and or the practice of commodification, capital accumulation and profit making. Í greiningum minn á nýfrjálshyggju fylgi ég helst bandaríska stjórnmálafræðingnum Wendy Brown sem leitar í smiðju Michel Foucault og fyrirlestraraðarnar Birth of Biopolitics sem sagt var flutt árið 1979. Brown bendir á að innan nýfrjálshyggju þá sé okkur gert að líta okkur sem mannauð eða human capital. Þannig erum við móti á þann hátt að við eigum að líta okkur sem frumkvöla í eigin lífi sem eru alltaf að reyna að auka auðmagn okkar. Þetta gildir ekki aðeins vinnu heldur einnig einkalíf. Maki okkar, fjölskylduhægir eða áhugamál eiga einnig að vinna að auknu félagslegu auðmagni. Ég ætla að þess að ég reyndi rosalega mikið hérna að finna mynd af auglýsingu fyrir svona 10 árum síðan þar sem að ég held að þetta hafi verið einhver bankin þar sem að það var svona fjölskylduauglýsing og allar fjölskyldnar voru orðnar grúpp munið eftir þessu auglýsingu svona eins og baugur grúpp og það kom svona á það var svona fjölskylda sem keyrði inn í svona úthverfi þar sem var mjög mikið á fallegum einbýlishúsum og þökunum sáum við hérna þessi fjölskyldagrúpp. Þetta sem sagt ágætis dæmi svona hvernig að við ættum að líta á okkur sem mannauð í hverju einasta augnabliki lífsins í raun og veru. En ég fann ekki myndina á netinu. Þegar kemur ábyrðavæðingu eða einstaklingsvæðingu ábyrða þá tekur Brown dæmi af sínum eigin háskóla og sýnir fram á hvernig að stofnanir á vegum ríkisins í raun framselja ábyrð niður fæðukeðjuna og gerist þetta þá sérstaklega þegar þessar sömu stofnanir standa andspænis niðurskurði.
In this way, devolution also sets in motion certain neoliberal reforms via incentivization rather than mandate. For example, several years ago, my university system devolved responsibility for paying employee benefits to individual academic departments. This tiny change affects a wholesale transformation of the university by incentivizing departments to hire ever larger numbers of part-time academic and office staff who, when working less than 50% of time, do not qualify for benefits at all. Thus, does a flexibilized, unprotected, and poorly paid labor force come to replace one enjoying modest security of employment along with provision for health, disability, and retirement? Þannig sjáuði raun og veru hvernig að þarna ábyrðin sett á hvern einstakling sem að reyna að leita sér að vinnu og það sem sagt, sagt að það á þína ábyrð að taka þessari vinnu sem tryggir þeir samt sem áður ekki. Og þetta þessi þróun sem að, hefur verið að sjást til dæmis frekar vel í háskólaumhverfi bara allstaðar í innum vestrana heimi. En hins vegar þá tók ég einnig mjög svo sjálfsævisögulegt dæmi úr doktorsritgerð minni sem svolítið fyndið kannski en sýnir hvað það gert ráð fyrir miklum reiknihæfileikum og góðri framtíðarspá þegar kemur að ábyrgð inn í frásækju. The future as well as future actions are to be anticipated in a calculative manner based on past experiences and the odds that materialize through them. Accordingly, responsibilities are reified and you are held accountable for them. If you, as a PhD student of philosophy in your 30s, draw attention to the difficulty of making ends meet, the neoliberal account of responsibility as responsibilization would point out that you should have created an Excel file as a young adult and calculated your future prospects, reaching the conclusion that you should study something implying fewer risk factors and more possibilities than philosophy. Accountability becomes a temporal fusion in which the individual is supposed to acquire knowledge of future prospects, even though, as we know, no one knows the future, although we certainly can make some plans. Þið sjáuð á þessu mjög svo sjálfsævisögulega dæmi að ef ég hefði verið skynsamur úlingur, þá væru við ekki hér í dag. Því ég var að gera eitthvað mun skynsamlega heldur en heimspeki. Það má hins vegar benda á að framtíðarhugsun á borði þessa bauð ákveð skipbrot við efnaðarshrunið því það kom svo klárlega í ljós að plön einstaklingsins mega sig frekar lítils miða við efnahagsumhleypingar. Heilu kynslóðurnar geta hreinlega lent í ruglinu vegna efnahagsaðstæða hversu skynsamlega sem fólk hegðaði sér eftir fyrirfram gefnum breytum. Enga síður auðvelt að færa rök fyrir því að ekki aðeins stofnanakerfi samfélags á borði Íslands vinni eftir slíkri rökvísi heldur einni að svo almenna skynsemi sem við reyðum okkur á að ég held mun meira en við gerum okkur grein fyrir fari einnig eftir þessum línum. Þó held ég að þetta sé að breytast þökk sem mörgum ólíkum pólitískum aðgerum síðustu ára. En hvernig tengist nýfrósikja heilsu? Eitt af því fyrsta sem kemur upp í hugann þegar hugaður að heilsu samíki við ábyrð hugmyndin lífstíl. Að nútíma vestrænn lífstíl sé jafnvel að valda því sem við köllum lífstíl sjúkdómum. Það náttúrulega margt hægt að ræða vandkvæði þessa vestræna lífstíls en það samt það sem vandasamara við þessa framsetningu að hún býður upp á að greina á milli einstaklinga innan sama samfélagsins og telja suma bera sök á lífstíl sínum með óskynsömu vali sínu. Reykingafólk og feitt fólk verður oft fyrir barðin á þessar hugsun sem leiðir óhjákvæmilega til einstaklingsvæðingu ábyrðar. Gott dæmi hvernig þessi hópar hafa orðið fyrir barðinu á þessu þær reglur sem setta voru í Hertfordshire í Bretlandi 2017 sem neita reykingafólki eða þeim sem teljast og feitir eftir BMI-stuðlum að gangast undir í léttvægari skurðaðgerðir þangað til þau hafa annarkvort hætt að reykja í 8 vikur eða náða grennast ákveði magn sem sagt 15% af líkamsþyngd ef þau eru yfir 40 BMI-stuðlunum.
Heimspekingurinn Alison Riehelt hefur einmitt gagnrýnt einstaklingsvæðu ábyrðar harlega á siðfræðilegum forsendum þegar kemur á offitu og þá sérstaklega hnattrænum herferðum gegn offitu sem sagt Global Anti-Obesity Campaigns. Riehelt bendir á að þegar ábyrðin varpað á einstaklingin á þennan hátt þá hilmi það yfir skoðun á félagslegu samhengi einstaklinganna og afleiðingin sú hvað var það offitu að ábyrðin sett á herðar konur þar sem það sé í þeirra verkahring að sjá eða sjá ekki matseld. Hún nefnir einnig að ef kastljósin aðalega beint að samskiptum sjúklings og fagaðila innan heilbrigðiskerfis þá útkoman oftar en ekki sú að fagaðilinn ráðleiki sjúkling út frá hugmyndum einstaklingsvæðingu ábyrðar án þess að taka nægjalega til greina þær félagslegu takmarkanir sem til staðar. Til dæmis að þessi almenna iðnaðarvædda fæða sem sé í boði í dag sé hreinlega ekki nógu holl eða að sjúklingurinn hafi ekki nægt fjármagn eða félagslegt auðmagn til þess að verða sér úti hollari mat. Fæðuframboð jafn pólitískt málefni og hnattræn hlýnun og það á ábyrgð ríkja og stórfyrirtækja þegar að fólk hefur ekki gott aðgengi að næringaríku mataræði. En hvernig birtist einstaklingsvæðing ábyrðar þegar kemur að langvinnum sjúkdómum og engum þeim sem eru óskilgreindir eða lítt viðurkenndir? Og hvernig náttúrulega tengist þetta spurningun D-vítamín? Ég sem sagt ætla aðalega að taka dæmi að MS-íþreytu sem sem sagt þessi sjúkdómi sem ég með og þekki talsvert til. En það búið, það er einmitt núna bara verið að byrja að skrifa ótrúlega mikið hennar sjúkdóm og sem betur fer eru rannsóknir á sjúkdóminu að byrja. Charlotte Blease, Havi Karel og Keith Gerathy skrifuðu nýverið grein þekkingalegt óréttlæti sem fólk með MS-íþreytu verður fyrir og þá aðalega í tengslum við heilbrigðiskerfið. Þau vísa meðal annars í rannsóknir sínir að 20% heimsóknum til heimilislækna og ég held að þetta sést á Bretlandi en ég fann það ekki alveg, eru vegna óútskýrða einkenna á sama tíma og önnur rannsók sínir að læknanemar eigi erfitt með að henda reiður á óútskýrða einkenni og eigi þess vegna til að afskrifa slík veikindi. Samkvæmt Bís, Karel og Gerathy má leiða þær niðurstöður af þeim empirísku rannsóknum sem gerðar hafa verið á samskiptum lækna og sjúklinga, hvað var þar MS-íþrötu, að þessi sjúklingar hafa verið beittir þekkingalegu óréttlæti af hendi aðila innan heilbrigðiskerfisins. Þekkingalegt óréttlæti hugtak sem heimspekingurinn Miranda Fricker kom fram með, en hún fullirir að þekkingafræði sé bundin siðfræði órofa böndum. Þessi gerð óréttlætis greinist í grófum dráttum í tvo flokka. Annars vegar óréttlæti hvað varðar vitnisburð, en þá vitnisburður mannesku dregin í efa og ekki tekið mark á reynsluheimi hennar. Síðan það túlkunarfræðilegt óréttlæti sem kerfisbundið og merkir að sá hugtakaforðið sem við höfum til þess að lýsa reynsluheimi okkar sé ábótavant og stuðli í raun að óréttlæti. Sagan af þekkingalegu óréttlæti MS-íþreytu í raun löng og erfið. Þar sem orsakavaldur sjúkdómsins óþekktur hafa komið fram tvö skýringamódel fyrir sjúkdóminn. Annars vegar að hann sé líf sál félagslegur. Ég veit ekki hvort þetta hafi verið þýtt einhvern veginn öðruvís á íslensku. Þetta svo sagt biopsychosocial sjúkdómur. Og hins vegar að hann sé líffræðilegur. Þau aðhyllast líf sál félagslega módelið, telja líffræðilegan orsakavald vera til staðar, en að sjúkdómurinn haldi áfram vegna afbrigðilegra hugmynda sjúklinga að þetta sé virkilega líffræðilegur sjúkdómur. Þetta módel á undanhaldi þar sem að lífmerki eða biomarkers hafa fundist á meðal MS-sjúklinga sem sýni fram á að líffræðilegan sjúkdóm sé að ræða þó svo að orsakavaldur sjúkdómsin sé enn ráðgjóta. Blease, Karel og Gerathy nefna þó nokkuð dæmi af óréttlæti hvað var að vitnisburð út frá þeim fjölmörgu rannsóknum sem þau skoðuðu, en eitt af þeim dæmum sem einkar áhugavert í ljósi þessa sem fyrirlestur hér sjúklingar í sænskri rannsókn sem upplifðu sem svo að heilbrigðisaðilar drægu siðferðisleg heilindi þeirra í efa og þótti þeim þetta jafnvel þungbærara heldur en sjúkdómurinn sjálfur og sjúkdómurinn frekar þungbær.
Af þessum rannsóknum sem hafa verið gerð á reynsluheimi MS-sjúklinga og þeirra heilbrigðis aðala sem koma sjúklingahópnum, þá virðist mér fólk með óskilgreind veikindi eða illa viðurkennda sjúkdóma lendi kóngulofið eftirfarandi rökfærslu. A er veik, A heldur áfram að vera veik, B finnur engar líffræðilegar skýringar, ergo A kann ekki lifa lífi sinu rétt. Og að þessu leiður svo að A þarf að hjálpa að halda til að læra að lifa lífi sinu rétt, taka skynsamlegri ákvæðanir eins og að taka D-vitamín. Vissulega þarf veikt fólk á allskynstuðning og leiðbeinslu halda til að læra að lifa með sínu ástandi. En við þurfum hins vegar líka að átta okkur á því að það getur alveg verið að sumt langveikt fólk geti merkt við allar þær breytur sem við tengjum í skynsemi, hafi enga teljanlega áfallasögu en er samt veikt og heldur áfram að vera veikt. Sumt fólk bara veikt og við vitum ekki af hverju. Rannsóknir hafa einnig sýnt fram á að fólk með MS-íþrýttu hefur blöndar tilfinningar gagnvart sálfræðimeðferðum, jafnvel þó svo að þær hjálpi vissulega til við það þunglyndi sem nánast óhjákvæmilega fylgir veikindunum, að þá upplifi þeir sjúklingarnir sem sagt yfirlætislega góðvild þess sem telur sig vita betur í meðferðunum og að raun séu veikindin þeim sjálfum að kenna. Og þetta í raun og veru þýðing minns að setja á patronæsin yfirlætislega góðvild. MS-íþrýtta er sjúkdómur sem að hefur mestuleiti verið að koma á yfirborðið á tímum nýfrálshyggjunnar. Ein af þeim myndum sem dregin hefur verið upp af sjúkdómum er hinn svokallað uppaflensa eða jöppiflú á enskunni. Orsakir þessa heitis má leita til þess að sjúkdómunum var fyrst og fremst talin leggjast á ungt metnaðarfullt fólk sem vildi klífa metrastigan á 9. áratug síðasta aldar. Það var náttúrulega ekki rétt, sjúkdómunum leggst við miður á alla hópa. Það sem hins vegar merkilegt við þetta dæmi er að eitt aðal einkenni sjúkdómsins er hins svokallað eftir álags þreyta eða post-exertional malaise. Ef manneskja með vægagerð af ME verður fyrir miklu áfelli stressi, mikilli líkamlegri áreynslu eða slæmri sýkingu, þá getur heilsa hennar versna til muna á þann hátt að hún fer aldrei í fyrra horf. Uppin er án efa holdgerfingur nýfrásekjunar, svo hinn svo kallaði homo economus, sem ásko ekki að hvíla sig þegar hann þreyttur. Ef hugar að því hvað var í gangi á meðal ungu metnaðarfullu uppana í samkeppniskerfi nýfrásekjunar, þá virðist hafa skapast félagslega aðstæður þar sem það hreinlega var ekki boði að hlusta á líkamann og hvílast vel. Meðan við þessar aðstæður kannski ekki skrítið á ákveðin hluti uppana sem kannski var með væga gerð af ME án þess að vita það jafnvel, yrði virkilega veikur. Það kaldanislega við þetta dæmi að þessi uppaflensustimpill hefur límst á ME í síþreytu, en að mínum mati sýni það hver einstaklingsvæðing ábyrðar ráðandi og hver hún hilmir yfir félagslegar aðstæður. Herðu, hérna með tekið dæmi úr world class laugum. Þið sáu þannig að konu taka bekk og undir myndinni stendur I don't stop when I'm tired, I stop when I'm done. Þetta svona kannski, mætti segja að þetta sé metna fullur uppi í world class. En ég meina ég fyrir líka world class, þetta náttúrulega bara spurning hvort að maður fari eftir þessum skilabóðum eða ekki. Ég þarf að drekka meira vatn. Hlusta líkamann. Það er ekki auðvelt að tala veikindi. Ég hafi tekið mjög mörg ár að þjálfa mig að koma fram og tala þessi mál og mín eigin veikindi. Það ákveðin berskjöldun sem gæti jafnvel haft slæm áhrif og möguleika veikra manneskju til að framflytta sér með vinnu. En það ennþá erfiðara þegar maður fær á tilfinninguna að veikindin stafi af því að maður sé einhvern hátt að lifa lífi sinu rangt. Og að það sé jafnvel almenna viðhorfi sem samfélagið hafi til veikindana. Það ætti ekki að koma neinum á óvart að það alveg nógu erfitt að glíma við sífælda verki og örmögnun án þess að fá einnig þessi skilaboð.
Og þá það síðasta klæra. Sá mannskilningur sem ég lísti hérna áðan eða svo sjálfsvera sem þarf að geta reiknað út möguleika framtíðunar stendur nefnilega agndofa frammi fyrir bæði óskilgreindu veikindum sem og mörkum þekkingar okkar eins og sést svo glöggt á sjúkdómi sem við kunnum ekki skýringar við. Þessi sjálfsvera hefur mótast á þann hátt að hún eigi að geta fundið í gegnum skynsemi og þekkingu nýjar og nýjar frumkvöðlaleiðir, nýja ofurfæðu, ný vítamín, jafnvel þó að skynsemin kvísli að henni að þetta sé svar dagsins í dag en muni þykja púkó á morgun. Ég leifi mér að fullir það að manneskja sem hefur lifað með króniskum veikindum, langveik manneskja, manneskja sem hefur verið langveik í nokkur ár, sem búin að prófa allar þessar heilsu frumkvöðlaleiðir. Vegna þess að maður gerir allt til að reyna að láta sér líða betur og bjarga sér. Þessi manneskja heyri líka aftur og aftur og aftur spurninguna tekur D-vítamín. Og þau sem spyrja hafa eflaust ekki beint í huga að kenna manneskjunum veikindin sín. En þegar við spyrjum spurningarinnar gleymum við því að veika manneskjan sem við erum að tala við hefur verið í þessum sporum í jafnvel dágóðan tíma og hefur á þeim tíma tala við fjöldan allan af fólki sem bregst við reynslu heimar hennar á nákvæmlega sama hátt og við. Jafnvel þó svo hver einstaka manneskja sem spyrja spurningarinnar vilji vel að þá kannski heildar útkoman þegar maður heyri D-vitamín spurninguna í hundraðasta sinn að manni líður eins og maður gæti verið að gera eitthvað betur. Þetta auðvitað sérstaklega við þegar erfitt að fá svörun frá heilbrigðiskerfinu þegar að ábyrni sé sem einstaklingsfyrirbæri og þegar grafið hefur undan kerfi samábyrðar. Þess vegna hef ég sett fram D-vitamín spurninguna sem einskonar holdgerfing þeirra tilneigar í samfélugum nýfrásíkunar að einstaklingsvæða ábyrð hvað varðar heilsu. Að mínu mati þurfum við að vinna gegn þessar einstaklingsvæðingu ábyrðar og þróa með okkur nýtt tengslahugtak ábyrðar. Heimspekingurinn Judith Butler, sem einmitt svo sem ég fjallaði í doktorsritgerðinni minni, hefur til dæmis unnið að því að endur skilgreina ábyrð sem móttækileika. Á enskunni þetta sem sagt responsibility as þetta svo mikið að rafsa trafis að ég gleymi þessu bara. Responsibility as being responsive. Og ég þýði það sem, sem móttækileika. Að vera móttækileg fyrir því fólki sem í kringum okkur, hvað það sé að pæla, hvað því vanti. Þannig setur hún tengslin í forgrunn, einstaklingurinn ávallt þegar í margvíslegum samskiptum þegar spurningar ábyrð vakna. Á þeim grundvelli liggur beinast við að huga að því kerfi samhjálpar sem við búum við. Hugmyndafræði nýfrásíkjunar hefur grafið undan fyrir samhjálp sem til staðar innan velferðarkerfisins og eins og dæmið af MSI-þrættu sýnir þá þarf að huga að þekkingalegu óréttlæti gagnvart því fólki sem lifi við langun veikindi og óskilgreinda sjúkdóma innan þess kerfis. En það þýðir líka að við þurfum að breyta þeim ráðandi mannskilning sem finna má í samfélaginu. Við þurfum að slaka þeirri þörf okkar að geta leyst lífsverkefnin á réttan eða rangan hátt í krafti þekkingar og skynsemi. Slaka þörfin á útreiknaði skynsemi og ábyrð. Við þurfum að horfast í augu við hið óreiðukenda og hið óþekta. Hvernig það umvefur líf okkar allra og þá sérstaklega þeirra sem eru veik án þess að vita af hverju. Takk fyrir. Já, við höfum alveg heilmikinn tíma fyrir spurningar og bara orðið laust. Takk. Ég veit ekki alveg
hversu góð spurning þetta þú getur kannski sagt mér það. En hérna, ég manast þér einhverju mjög sannfærandi grein sem ég las sem svona fjallaði þetta kannski einhver aðeins annan hátt. Sess að spurningin kannski hvort að sökin sé, sé raunverulega hjá nýfrjálshyggjunni eða bara hjá sko hérna til dæmis heilbrigðisstarfsfólki sem tekur lýsingar fólks ekki alvarlega þegar við vitum ekki orsökina eða eitthvað slíkt og í þessari grein sem ég að hugsa þá var verið að fjalla vangetu eða vanþekkingu heilbrigðisstarfsfólks víða á sko svona alvarleika psykosomatískra einkenna eða skilurðu og þá punkturinn auðvitað ekki sá að þessi sjúkdómur sé psykosomatískur heldur bara að meira segja þó að ef þetta væri það skilurðu ef hérna síþreita eða eitthvað væri bara sálfræðilegt fyrirbæri skilurðu þá ætti það ekki að vera vandamál ég meina þú veist það ætti bara að vera allt í lagi það ætti að vera þannig að þá væri það tekið alvarlega, við kannski vitum ekkert hvað höfum að gera en þá að minnskosti kannski punkturinn sá, þú veist reynsla manneskunar, hún þannig að þá að taka hana alvarlega og ekki gefa strax, segja strax, já, þú verður að taka D-vitamín eða þú getur gert eitthvað, við bara vitum ekki hvað við höfum að gera, það ekki rétta viðbræðið eða eitthvað og ætli ég sé ekki svona að segja spyrja, sko er þetta þá nýfrjálshyggja Já, heldur það sé ekki spurningin aðalega. Já, ok. Ætlaðu að safna spurningum? Nei, viltu ekki bara svara strax og annars fyrir þetta allt í... Jú, ok, já, ég held ég ætti að fá mækin. Ok, nei. Ég verð bara hérna. Ef þú vilt ganga Einmitt. Heyrðu, hérna, sko, það í raun að veru... Ég náttúrulega myndi segja þetta fyrir nýfrálshyggja. En hérna, og það í raun að veru, sko, ástæðan fyrir því að það mikilvægt að skoða nýfrálshyggjuna að skoða, eins og til dæmis, að skoða félagslega samhengið. Hvaða félagskerfið þú ert í? Og kerfið á þann hátt að hann til dæmis, þú veist, það alltaf verið að skera niður til velframála, eða hvað segir maður einkavæða þau og fólk fær minni tíma og þú veist það ekki verið að leita lausnana á í raun og veru svona struktúra leveli heldur ábyrgðin sett á einstaklingin á þá fagaðalinn þú veist þá það í raun og veru líka heilbrigðisfagaðalinn sem einstaklingur og þú veist og mörgu leiti þetta einhvers konar sparnaðaraðgerð Og að því leiti þetta, þú veist, bara máli það að við erum í kerfi, þar sem við getum ekki tekið og bara í raun og veru alls ekki heilbrigðiskerfi út frá efnahagskerfinu sem við erum í. Og þú veist, en það sem ég kannski líka segja að það ákveðin félagsleg mótun í gangi innan nýfrálshyggju, hún gera verkum og ég myndi segja að hún fari alla leið tilbaka til klassískra frálshyggju. Bara hvernig vestræn lönd hafa verið síðustu aldirnar og hún á þann hátt. Að bara því óþekta erfitt fyrir okkur og bara hvernig, þú veist, þessar rannsóknir til dæmis sem að þau taka fyrir að þau sína í raun og veru að þú veist, þessar læknadeildir sem eru skoðaðar að þær á þann hátt að læknanir mann eiga erfitt með þeim ekki kennt að takast á við þeim kennt að takast á við breytur sem hægt að reikna út en ekki svona óþekta breytur jafnir þótt að við vitum náttúrulega öll sem höfum bara korn af þekkingarvísindum að við vitum ekki neitt en enga síður þú veist, þessar deildir, þessar háskóladeildir sem byggjast á þeim vísindagrunni þau starfsmennta á þann hátt að það séu bara alla breytur til tölulega vel þekktar og þú veist, það í raun og veru engin skólun í því að takast á við óþekta breytur og af hverju það? Þú veist, það í raun og veru spurningin en þú veist, það ótrúlega mér finnst mikilvægt að taka þetta út frá félagslegu mótun nýfrálshyggju og skoða hvernig að í raun og veru þetta efnahagslega og bara þetta rosalega persónulega að takast á hvernig við öll bara við sem þá
sjúklingar, við sem læknar eða heilbrigðisstarfsfólk eða vísindafólk, við erum alltaf þegar mótið af þessu. En svo eru alveg fullt af greiningum sem taka líka einstaklingsvæðingu ábyrðar en gera það ekki út frá nýfrálshyggju, en gera það út frá samt sem áður félagslegum kerfum. Og það alltaf sama niðurstaðan sem kemst að, að það ekki að bara það að fókusin sé á þessum samskiptum lækna og sjúklings fremur en að þessi skoðu formgerðin, að hún í raun og veru, sá fókus ekki góður. Og þú veist þannig að það í raun og veru, niðurstaðan alltaf svo, að það þarf að skoða félagslega samhengið. Langar að byggja ykkur að kynna ykkur þegar þið byrja fram spurningar. Já, ég heiti Hulda og ég vil þakka fyrir hennan fyrirlestu svo mjög fróðlegur og ég heita áhugaverð sjónarhorn og ég tala sér áhuga á þessu hennar seinasta persónuvæðing heilsunar ég bara heilsuna í víðra sjónum samhengi og mjög aðtlýst að skoða út frá þessari nýfrjálshyggju en ég hef nefnilega verið að velta svo fyrir mér í sambandi við fyrirtækin Af því að maður les blöð og svona framvegis og framvegis og les út úr þeim einhvern skilaboð þá hérna það alltaf þannig að það einstaklingnum að kenna. Það aldrei fyrirtækjum til dæmis að því ég fór að veltaði fyrir mér að því að 33% næringarskortur heiminum og það bara þér að kenna en það ekki fyrirtækjum sko, sem framleið óhalla mat. Og það aldrei köllu til ábyrðar. Mm-hmm. Og annað sem þetta líka, sem læknana, því ég verð að segja svona, eins og dýritegum spurning, bera bóttu ákveðna þekkingaleysi. Og ef ég skildi rétt að voru lækna hér, ekkert sérstaklega hérna, menntaðar í vítamínum, til dæmis samburði við Þýskaland. Þannig ég svona, hefur verið velt þessu fyrir mér sko, einmitt þessu samhengi að því að hérna finnst þetta mjög umhugsunarvert að því að maður sér sko þetta fer alltaf niður og niður og vanlega fólks eykst mm-hmm. út af þessu hvort sem það þetta eða einmitt eins og þú bentir á það mannskilningur hvaða mannskilningur höfum við og hann hefur vissulega breyst rosalega mikið við til dæmis erum ekki menna kristna mannskilningur en að hver einstaklingur dýrmætur og mikilvægur á þennan skapar í Guðs mynd sem sé heldur eru við sem sé fólk til sölu og við sjáum það bara eins og núna í frumvarpinum kjötið en ég kannski get ekki orðað spurninguna beint en ég svona aðeins að velta þessu í víðara samhengi fyrir mér Hérna, já, ég hef ummitt, ég ætla alltaf að fara að taka hennan mikrofón. Hérna, ummitt, þetta eru, þú veist, þetta náttúrulega, og þetta efni náttúrulega þannig að ég að reyna að fanga einhvern hátt saman þessari stóru formgerð og mjög persónulegum upplifunum. Og, hérna, sko, ég ætla fyrst og fremst að taka fram með D-vitamín spurninguna að, Ég, sko, ég í raun að vera að reyna svona að setja hann svolítið fram almennt og í raun að vera ég meira að tala þegar maður bara einhverju smóltólki þá fær maður þessa spurningu þegar það ekkit endilega ég hef til dæmis ekkit rosalega mikla þá upplöfum þegar ég fyrir til lækna þess ég alltaf að spyrja mig D-vitamín en hérna jú, þeir reyndar gera alveg pínu en þú veist en þeir gera ekki 100 sinnum þú veist, það það sem maður gerist út á götu En sko náttúrulega málið er ef hugsum líka bara ábyrgð sem siðfræðilegt hugtak að þá þetta spurningum hvaða hugmyndunum siðferði höfum við og þá náttúrulega aðeins óviðurkennt að fyrirtæki hafi bara hreinlega ekki neina ábyrgð. En svo náttúrulega erfileikarnir við það að ríkið náttúrulega fólkið, ríkið ábyrðakeðja ríkisins fer alltaf niður okkur sem kjósendur en fyrirtæki hefur ekki þannig formgerð en og það líka vandinn við fyrirtæki að þau hafa ekki þannig formgerð að við höfum mjög mikið að við raun að veru stofnunum vegna þess að fyrirtæki eru líka einhvers konar stofnanir einhverjum bálknum út í heimi sem að hafa afskaplega mikið það að segja hvernig heimurinn
En það er engin ábyrgð að keðja í raun og veru nema það bara þá bara hluthafann og þetta er þetta sem kemur fram í nýfrásykjunni Milton Friedman að það í raun og veru þú veist bara man hef, að stjórnendur hafa bara ábyrgð gagnvart hluthöfum þú veist í fyrirtækinu þetta allt of viðteki í raun og veru að það sé ekki nægilega mikil ábyrgð bara gagnvart fólki í heiminum og plánetunni Og það náttúrulega líka bara vegna þess að formgerð fyrirtækja ekki lýðræðisleg, þú veist, í fyrsta lagi. En hérna, ég veit ekki alveg, þú veist, hvernig maður í raun og veru, spurningin náttúrulega líka alltaf hvernig breytir maður þessu. Það ekki okkar að kasta ábyrðinni á lækna? Og fyrirtækja, því að ég verið bara að segja nýlega var einhver frétt í blöðum með blöskræðatóldi sem var verið að segja hvað margir mættu á heilsugæslu og ég svona reknaði þetta eins út og hugsa Vá, fólk að koma aftur og aftur og aftur að það fær ekki þjónustuna, fær ekki svörin og þá saman að það var komin svona markasvæting og samkeppni í heilbrigðisþjónustuna Já, mynd Þannig, nei, ég bara spyr Já, akkurat já, ég meina, þú veist, jú, við þurfum að setja ábyrgð á stórfyrirtæki en við þurfum líka bara að reyna að fatta að, þú veist, að þetta í raun að vera spurningum að styrkja samábyrgð að styrkja þau kerfi sem búa til samábyrgð og það ekkert endilega alltaf lækni sem hefur 10 mínútur kortir til þess að tala við sjúklinga kenna heldur, þú veist, það spurning fremur að við finnum leiðir til þess að þrýsta á það að samanbyrðin verði betri, að staðalækna verði betri og staða fólks í heilbrigðiskerfinu. Já, ég þakka fyrir mjög frábæran og fræðandi fyrir lestur Una Marie Óskarsdóttir eiti ég. Mér langaði aðeins hérna að bara lýsa skoðum minna að minnst þetta svo, þetta einmitt mjög mikilvæg umræða þessi með samábyrðina og varðandi fyrirtækin og það leiðir auðvitað hugana því að ábyrð ríkis og stjórnvalda hún á að vera mikil til þess að gefa borgurinn kost á því að hérna hvað lifa heilbrigðu lífi og komast sem best áfram þannig að fólki líði vel og fólk búi við góða heilsu og það svona ákveðin grunnur því að ef að það ekki hægt að bjóða upp á ef við tölum með fæðu sem við vitum auðvitað rannsóknir sína skiptimáli og vítamínin, að þá hérna þarf það að vera í boði og hreyfing og svo framvegis. Þannig að mér finnst þetta mjög mikilvæg umræða, en samt svona, ég veit að þú ert hérna að leggja áherslu á hérna samábyrðina, þá finnst mér samt líka skiptamáli að það sé líka tala þannig að hver og einn, sko, þarf að læra og fræðast hvað skiptir máli varðandi heilsu þannig að hans ábyrgð auðvitað líka einhver sko Já. En hann getur náttúrulega ef hann færi ekki þessa fræðslu og umhverfið þannig til dæmis á vinnustöðum bæði varðandi líðan og mataræði og allt að þá kemst hann ekkit áfram með það sko þannig að aðstæðuna verða að vera fyrir hendi og mér finnst að vera skipta máli að stjórnvöld og stórfyrirtæki auðvitað sinni því Og þetta með D-vitamíni, ég hugsa að þú verður að fengið þessa spurningu af því að það það vítamín sem að Íslendingar þurfum helst á að halda. En mér finnst þetta bara mjög frábær umræða og ég kom hérna bara því að ég sá fyrirsögnuna. Mér finnst hún alveg ótrúlega, annars ég sko uppbyldismenntunar og lýðhelsufræðingur. En þannig að ég bara hoppaði óvart hérna inn en sé sko ekki eftir, bara frábær umræða. Takk. Hérna, já, ég líka sko, ég held að þetta sé mitt svolítið spurning bara alltaf hvernig að við höfum í raun að veru einstaklingsábyrð og samábyrð saman og ástæðum fyrir því að ég hérna svo sagt tók fyrir þetta þessa hugmyndum þekkingalegt óréttlætti gagnvart fólki með MSI-þreytu svo sem sagt að ef að maður skoðar til dæmis ef að maður skoðar sjúklingasamfélög á netinu Þú veist, eins og ég til dæmis, mín eigin sagði þannig að veist, ég var með óskilgjönd veikindi mörg ár á en ég vissi að ég var með MSI-þreytu og það voru sjúklingasamfélag á netinu sem að ég lærði í gegnum og það var ekki læknar eða þú veist að mjög litlu leiti
Og málið og það sem að þessar hugmyndir þekkingu og reynsluheimur að reyna sína að sjúklingarnir hafa mjög mikla þekkingu og reynslu og þau eru að standa sig fárlega vel. Það nefnilega, þú veist, það kannski svolítið það sem ég reyna að segja, ef að manneski búin að vera veikið þetta mörg ár, að þá geturðu eiginlega gert ráð fyrir að hún sé búin að skoða þetta allt. Þú veist, þetta er nú hef ég ekki empirískar rannsóknir á bakum mig til að styðja þetta en þetta mín upplifun með að við það að hafa fylgst með sjúklingasamfélagum og netun í mörg ár núna fólk veit, það hefur ótrúlega þekking á sínum sjúkdómi það fylgist ótrúlega vel með og það að pæla rosalega mikið í þessu og samt sem áður mest af þessu fólki í ótrúlega miklum vandræðum vegna þess að til dæmis færða ekki örorku út á að vera með hennar sjúkdóm út af því hann ekki viðurkenndur Þannig að þú veist, ég held bara hreinlega að fólk sé rosalega ábyrgt og það það sem ég að segja. Fólk bara virkilega að reyna að láta að bjarga sér. Og hérna, en þú veist, það samt sem áður fær öll þessi skilaboð aftur og aftur. Og ég held einhvern veginn að kerfi þurfi líka svolítið að gera sér grein fyrir því og ég held líka að það þurfi að vera meira rými innan heilbrigðiskerfisins fyrir og meiri viðurkenning á því að mjög mikið af þessari hjálp og sem stuðning gerist í gegnum sjúklingahópana sjálfa að það þarf að vera einhverjum jafninga grundvelli það eitthvað sem að ég myndi gera ef ég væri heilbrigðisráðherra til dæmis en ég ekki heilbrigðisráðherra þannig að þú veist, það það sem ég myndi bara segja mér finnst bara fólk sem í ótrúlega erfiðum aðstöðum vera rosalega ábyrgt og maður bara, þú veist, ég fæ alveg bara fyrir hjarta því ég hugsa maður sko Og þú veist, þetta fólk miklu veikar en ég. Ég alveg svona, ég með vægagerð af MSI-þrýttu. Vill enginn spyrja mig hvort ég taki D-vitamín? Ég held að þú voru enginn. Já, ég tek D-vitamín. Það skipta skoðanir hvort að D-vitamín sé D-vitamín. Það eru sömi sem telja að sé hormón. Já, ok. Já, ég, hérna, það hérna... Ég veit í raun að vera ekkert það. Ég veit í raun að vera, þú veist, mjög lítið þetta, en ég veit að ég fæ þessa spurningu hans og oft. Já. Já. En það var líka Já, já. Það líka hérna bak. Ég líka minnst þú bara sagði mér þegar ég verð heilbrigðisráðherra síðar þá skal ég reyna að laga þetta. Já. Já, þarna Rósa heiti ég og takk Nanna, þetta var alveg frábær fyrirlestur og rosalega skýrt einhvern veginn. Það verður allt svo einfalt þegar þú segir frá því sem algjört afrek. Já, þetta undarlegt með að þetta tekur D-vitamín. Ég náttúrulega sjálf lögblind og það eitthvað, þetta eitthvað líka skringilegur hlutur í mannlegum samskiptum. Ég reglulega spurði hvort ég hefði prófað að nota gleraugu, sem eitthvað svona refleksíf undarleg spurning. Maður kom með hvítastafin og maður nota talgeröld. Nei, býttu, gleraugu, klikkaðu. Og ég held, þetta getur líka verið svona svolítið samskiptastress að við vitum, stundum vitum ekki hvað við segjum, eigum að segja að við stöndum gagvart einhverju sem alvarlegt í svona small talk aðstæð. En mér fann samt eitt svolítið áhugavert við annað áhugavert við fyrirlesturinn og ég fann að votta svona fyrir bjart sinni hjá þér. sem ég finn ekki alveg fyrir hérna minn hjá mér. Því að ég náttúrulega þessum vikum að upplifa það að við erum að fara á stað með þá einkavæðingu sem við séð í heilbrigðiskerfinu, hún núna farin í almannatryggingakerfið og við erum að fara að taka upp þetta blessaða starfsgetumat og það bara nákvæmlega þessi struktúr. Það þýðir það að þegar langveikur eða fatlaðar einstaklingur kemur fyrir framan þá virknir ráðgjafa og segist ekki hafa fundið vinnu, þá viðkomandi, þetta gerist í Danmörku og Bretlandi, þá viðkomandi sendur á námskeið í jákvæðinni eða núvitund eða þarna eða sagt að þurfum að bara taka sig aðeins á og það eru ekki gerðan einar almennar vinnumarkaðs ástæðanir til þess að auka aðgengi á vinnumarkaði, það eru ekki gerðan neinar kröfur það mjög skemmtir þetta að lesa þau gögn sem eru núna að koma fram því að það er allt jákvætt gagnvart vinnuveitundum, hvattir til
vonast er til en gagnvart þarna fólki í almannatryggingakerfinu er sagt að það skuli og það verði skilyrt og þau eigi skilja þessi orðræða bara algjörlega og við erum bara að byrja í þessari vegferð að þessari einkavæðingu svo ég þarna já, langaði bara til að heyra hvort ég hefði einhverja ástæði til að vera bjartsýnari en ég Ég bara bjartsýn vegna þess að þú veist, örgjabandalega bara að standa sér rosalega vel í sinni baráttu akkurat núna en það alveg rétt sem hún segir að hérna ég veit ekki alveg hvað ég ætti að segja með þetta mér finnst vera rosalega góð umræða þetta vegna þess að eins og þú segir starfsgetumatið þú veist, það, bara, þú veist það bara búið að sýna fram á það virkar ekki og það rosalega mikil gagnrýni umræða þetta en enga síður eins og að það eigi að fara í gegn sem að bara, bara það engin rökvísi í því það bara mótsagnakennt og þú veist, og í raun og veru líka eins og þetta, þú veist, og það líka bara margt sem að mætti gera betur með örorkumati til dæmis að fólk með óskilgreind veikindi geta ekki fengið örorku á þess að segja sver að þunglind eða með kvíða líka, vegna þess að þannig þetta í dag það ekki hægt að fara gegnum örorkumat með MSI-fyrstu til dæmis en hérna sko ég bjartsýn vegna þess að það mjög mikið af fólki að berjast fyrir þessum hlutum og ég bara einhvern veginn vil trúa því að það hafi einhver áhrif þó svo að maður þú veist og ég vil einhvern veginn trúa því að við getum haldið áfram að berjast gegn því þá að þetta verði að kerfi verði einkavætt og að það verði gert kerfi sem styður við fólki í þessum sporum þannig að það getur einbeitt sér að því að vera þreytt og veikt en þurfi ekki líka hugsa allt hitt og það auðvitað eins og núna hérna þú veist, fólk með MSI-þrýtu, þú veist, það getur ekki komið á þennan fyrirlestu til dæmis og það bara veikt og það enga síður að standi svona baráttum til þess að fá viðurkenningu fyrir sjúkdómum sínum og það alveg ótrúlega erfitt en kannski bjartsýni mín líka í því að þessi sjúkdómur til dæmis að það er að verða vitundavakning með þennan sjúkdóm og það maður sér það algjörlega að þegar það verður vitundavakning þegar fólk búið að berjast fyrir viðurkenningu sjúkdómum að þá kemur peningur inn í rannsóknir og þegar peningur kemur inn í rannsóknir að þá actually gerast mjög mikið af hlutum þú veist það eru þú veist náttúrulega besta dæmi líklega bara AIDS sem að hefur á hvað tveimur að þreimur áratugum þá hefur fundist góð lyf við AIDS og, en á sama tíma hefur sko ég held að tölurnar af þeim rannsóknarpening sem fyrir AIDS eða alnæmi og MSI-þrýttu ég held að MSI-þrýttu fóði 0,01% af þeim rannsóknarpening sem fyrir í alnæmi eða HIV-veiruna og þar alveg hefur ekkert gerst vegna þess að það þarf að verða vitundavakning og það þarf að setja peninga í rannsóknir en þú veist, þetta til dæmis virðist vera að gerast núna með MSI-þrýttu og þess vegna maður náttúrulega líka að tala þetta Já, ég held að það svona við náum valla fleiri spurningum ég held að sé bara flott að enda hérna við bara takka Nönnu kærlega fyrir Takk og ykkur allir fyrir En ég ætla að fá að nota tækifærið og kynna það sem á að vera næst. Þema fyrir lestraræðarinnar, núna vormisseri, eru áföll, heilsa og kyn. Og Dagný Kristjánsdóttir, prófessor í íslensku nútímabókmyndum, flytur næsta fyrirlestur. Það var barn í dalnum, hrjáð börn og fleira í verkum Steinunnar Sigurðardóttur 21. mars. Og ég vil bara þakka ykkur kærlega fyrir komin í dag.